محمد وسلم. صل على محمد وآل محمد وسلم. ХӀокху Тенчу юьртахь вахар долуш Ӏалха дайшкахь дуьйна со Ӏийна ду тхо кхузахь. Казахстане дохийна, 44-й годехь дӀадигана, цу меттехь дуьнен чу ваьлла ву со 56-й годехь. Ткъа тхо цӀа догӀучу хенахь 2 шо хан-зама йолуш дуьнен чу, иштта со жима волуш цӀа даьхкина ду, Казахстанера догӀуш юьрта хьадаьхкина ду тхо. ТӀаккха хӀокху юьртахь тхан дахар муха кхолладелла хьуна аьлча, тхо бархӀ ваший, ши йиший долуш ден-ненан, 10 доьзалхо волуш хӀокху юьрта кхаьчча. ТӀаккха тхуна юкъера шиъ дӀакъаьстина, воккхал ваша, йиша дӀакъаьстина, бухе йисина тхо цхьа йиший, ворхӀ ваший бухе дисина ду тхо. ТӀаккха тхо кегий долчу хенахь, тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, Казахстанера тхо цӀа даьхкинчул тӀаьхьа, хӀокху юьртахь тхан Ӏар-дахар муха хилла хьуна аьлча, тахана санна паргӀато йоцуш, бакъдолуш къинхьегам алсам болуш хилла, даьхни леладар хилла, бежнаш дара, уьстагӀий дара, гезарий, масанна дукха дара-кх уьш, котам, москал, закар даьхни и леладора, тӀаккха керташ лелайора. ТӀаккха 2 гектар, 3 гектар соьккалш хьа а оьций, аьхкенна тӀе бераш школера цӀа хеттачу хенахь, паргӀат ловзар доцуш, и соьккалш лелош, хьаьаш лелош, и белхаш бойтура тхан нанас тхоьга. Цкъа а мукъадуьтуш дацара. ТӀаккха школе эгӀар муха дара хьуна аьлча, генахь дара тхан школе эгӀар. ДӀаволахь, Зубайрара бохуш бара, Дала гечдойла, церан кертахьара школа кхузара 2-3 километр иштта хила там бу-кх иштта. Гена меттиг яра. Некъаш доцуш, хотталгӀула, хӀокху новкъа бакъ ма ду хьуна, и кху хотталгӀула дӀадоьлхура тхо, боташ юхий, и резинка эткаш юхий доьлхура. Ткъа тахана санна некъашна, школана массо а паргӀато яцара. ТӀаккха хало яра, хало тхайга хетам ца хетара тхуна, тахана долу хьал дуьстича, и хало хилла хаьа хьуна, а тахана паргӀато чӀогӀа ю. Массо а хӀуманна паргӀато ю. ТӀаккха цу хенахь иштта и дахар тхан иштта долуш, тхо даккхий хилла, маьӀмина дӀасадевллара керташкара. Да-нана дӀаделара, воккхал ваша, йоккхал йиша дӀакъаьстара, массо а массарна Дала къинхетам бойла, массарах дӀакъа Дала гечдойла. Ткъа иштта и зама дӀаяьллачул тӀаьхьа вайн паргӀат хан еана, тахана долу хьал вайн чӀогӀа паргӀат хан ю, бакъдолуш дерг ду иза, некъаца дерг ду, газца дерг ду, школанца дерг ду, Ӏилманца дерг ду, маьждиг, массо а хӀума паргӀато ю хьуна. Хьалха дацара и хӀумаш. ТӀаккха хӀокху юьртахь муха дара хьуна аьлча, тахана хӀокху юьртахь сол а баккхий нах, баккхийнаш бу, царна а дагадогӀу и, цара ала церан а ду иза. ХӀокху юьртахь хьалха, хьо нагахь санна молла доьшуш велахь, масала, де хьуна тарахьехь велахь, хьа а богӀий, Ӏедал хьа а догӀий, и долахь хьан кешнаш долчу охьа а хевшина, сайн бӀаьргаш хьагийна ду дуккха нахана, охьа а хевшина, хӀокху юьртара нах тарахье оьхуш бу, маьждиг ву иза, молла доьшуш бу, буьйсанна гӀовш бетталуш бу, и нах совцо безар бохуш, Ӏедало цу хенахь кхерамаш туьссура. ТӀаккха и дӀадийца ваха а ца ваьхьара. Ӏилманца болуш болу нах, Ӏилманца болуш болу нах и дийца баха а ца баьхьара, баьхьара къайлахь, дийца баьхьара. ХӀокху юьртахь дуккха Ӏилманаш долуш, баккъал бакъ долуш дешна нах бара. Молла Хьамид вара, Денисолти Ӏалавди вара, Якъуб вара, дӀо лахахь Ӏаш Керам вара, молла Рамзан вара, Дала къинхетам бойла, Юсуп, Идрис да Юсуп, Дала гечдойла царна, уьш Ӏилманаш долу нах хилла бу кху юьртахь. Дика нах хилла бу. ТӀаккха дуккха церан бертиг ду хӀокху юьртахь лаьтташ дерг аьлла хета суна, бакъдерг дийцича, Дала къинхетам царах вайх бойла. Тахана долуш долу хьал кегий нахана паргӀато алсам ю, дешарца алсам паргӀато ю, вахарца-варца паргӀато ю. Цундела тахана кегийчу нахана сайна хууш дерг, сайна ала лууш дерг, суна цаьрга ала лууш дерг хӀун дара? Уггаре хьалха вовшашна юкъахь гӀиллакх хилар, баккхийчаьрца лерам хилар, кегийчарах къинхетаме хилар. Вовшашца къамел дечу хенахь, шайн нийсархошца царна къамел дечу хенахь, вовшех эхь хеташ хилар, эхь кхеташ къамел дар. ТӀаккха оцу хӀумано буьйцуш берг цӀенна вовшашна юкъахь нохчийн мотт хилар. Хьан кхидолу къаьмнаш мотт хьуна хиъча, и дика ду, меттанаш дукха мел хилла дика ду хьуна, дукха мел хии, хӀунда аьлча и меттанаш хьуна дукха хиъча, нахана юкъахь, кхечу къаьмнашна юкъахь лела атта хуьлу хьуна. ТӀаккха делахь а, ахь хьо санна волуш волчу, хьайн къомах волчу стагца охьа а хиъна, ахь хьайн мотт буьйцуш ца хилча, оцу кхечу къоман гӀиллакх, кхечу къоман меттан церан гӀиллакхаш дахьа ахь чу. ТӀаккха нохчалла бохуш долу хӀума мел а хийра долу. Тахана Ӏилманца долуш долу хӀума ахь хьалаьцча, массо а жимачунна тӀе жиманиг ахь хьалаьцча, массо а Къуръан деша хууш ву. ТӀаккха ламаз-мархица бу, тӀаккха гӀиллакхца, гӀуллакхца бу, делахь а ахь цаьрга олуш долу хӀума кегийчу нахе хӀинца муха бу хьуна аьлча, мелла а цхьа оцу паргӀатонна тӀехь делахь, вуьшта делахь, мелла а цхьа сихо бу, цундела цаьрга олуш дерг муха ала дезаш ду. Хьажал, соьга хаьттича бохуш ду-кх ас и сайн хьекъалца. Нагахь санна цуьнгара цхьа хьо реза воцуш хӀума даьллехь, цуьнан юьхь ца йоккхуш. Иза цуьнан холчу и ца хӀоттош. Делахь хьоьгара даьлла долу диканаш ду хьуна, хьоьга дуккха диканаш дийлина, хьайгара дийлина долу дика хӀума доха ма делахь, вониг а далийта, хьан ден-ненан эхь ду хьуна, церан къа ду хьуна. Тахана ахь церан лерам ца бар ду хьуна, церан сий дайар ду хьуна, нагахь санна хьоьгара ледарло яьлча аьлла, иштта хьехам бан безаш хета суна кегийчу нахе. ТӀаккха бакъдолуш хьуна цкъа а хир дац моьттучу тайпана. Делахь, хӀокхунна боккъала а мичара хаьа техьа, муха хаьа техьа аьлла, хьо араваьлла хьаьжча, кегийчу нахехь дуккха гӀиллакхаш долуш, оьзданаш дуккха хета хьуна. И хаза а хета, бакъдолуш. ТӀаккха вовшашца кегийчу нахе охьа а хиъна, вайн нохчийн къоман мотт вовшашца буьйцуш хилча, вовшашца и нохчийн къоман мотт буьйцуш хилча, царах хьуна ладогӀа дог догӀу хьуна. Юхахь саца дог догӀу хьан. А тхо кегий долчу хенахь, школехь, хӀинца тхан деша муха дара нохчий, хӀинца Мухьаммад Мамакаев вара, Сулаев Мухьаммад вара, Абузар Айдамиров вара, уьш чӀогӀа кхетам болуш нах бара уьш. Бакъ ма ду хьуна, цара къамел дечу хенахь, со жима вара цу хенахь, Абузар Айдамиров, Сулаев Мухьаммад, цара къамел дечу хенахь, Делан дуьхьа, хӀокхо къамел саца ма дахьара, кхо дахьара шен къамел аьлла хеташ, цаьрга ладогӀа дог догӀуш нах бара уьш. ТӀаккха цара охьабиллина бух бу, тахана кийча лаьтташ бух бу, цу тӀе дӀабахчахьана нохчийн къоман хала дац, бакъдерг дийцича. ТӀаккха Ӏилманца болуш болу некъ а, Къуръан Ӏилманца болу, динца болу некъ а дӀабахьа, иза охьабиллина лаьтташ бу вайн. Тахана вайн Нохчийчохь цунна къахьоьгуш, массо а агӀора Ӏилма долуш болу нах бу, Ӏелам нах бу, куьйгалхой бу, массо а хӀума ду-кх. ТӀаккха тахана оцу хӀуманна тӀехь вай къахьега ца дезаш, жимма хьо дӀагӀоьртичхьана, важа долу хӀума кийча лаьтташ ду вайн. ТӀаккха кегийчу нахе кхин хӀун эр ду? Шен матца делахь, шен куьйгаца делахь, шен бӀаьргашца делахь, зулам шех ца далийтар. Зулам ца хилийтар, диканиг шех далийтар. Ша лебеш болу мотт а, масала а дуьхьа хьуна, ша лебеш мотт а гӀиллакхе лебар, оьзда лебар, эхье лебар. Пайхамар ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо эхь хетар ийманца бен дац хьуна аьлла. ТӀаккха хӀокху дуьнен чохь массо а вала везаш, дӀавала везаш ма вай, вай мел верг. Цундела ма боху Дала шен сийдолчу калам чохь а, Суратур-Рахьман чохь, «Куллу ман Ӏалайхи фан» ма боху Дала. ХӀокху дуьнен чу ша воцург массо а хӀума дӀадер долуш ду шуна, цхьа хӀума буха дуьсур долуш дац шуна. ТӀаккха цундела ша дӀадаьнна долуш долу дуьнен чохь, ша тӀехь буха буьсуш болу некъ, делахь шена тӀехь хьабогӀуш бу, я шен кӀант велахь, йоӀ елахь, ваша велахь, деваша велахь, кегий нах хьо вовзаш велахь, аса ахь битина некъа тӀе хьабахка, царна юьхькӀам болчу агӀо некъ бита беза аьлла хета суна, хӀунда аьлча ахь и некъ бан а бина охьабиллахь, делахь, сан ваша вара кхуза оха некъа тӀе дӀаваханиг, я сан да вара, я масала деваша кӀант вара, тхан юьртара вара хӀара аьлча, хьуна тӀехь хьабогӀуш болчарна аса некъа тӀе хьабахка, юьхькӀай богӀур бу уьш. Масала, ахь хьайна хеташ долуш долчу хӀуманаш хьалха а дохуш, хьайна хеташ долуш долу хӀуманаш хьалха а дохуш, хьо дӀаволавелча, цунах юкъахь нахана вас латтар бен хӀумма а ца хуьлу. ХӀан, махкахь до тахана хьадаьржина лаьтташ долу беркат, массо а вайн гуш ма дай вайна тахана. АллахӀ Дала вайх къинхетам бойла. Массо а Мухьаммад пайхамар умматах Дала къинхетам бойла. Дала диканех вовшах тухийла массо а бусалба нах. Сох кегийнаш ца кхета там бу. Далла хьалха дала жоп долуш цкъа а ас дуьнен чу хьокхучу ханна, сайн дена дуьхьал охьа а хиъна, цуьнан цхьа шайн стаг мел вац хьуна со. Тхан чуьра цхьа а доьзалхо вац хьуна. Делан дуьхьа а вац. ТӀаккха хӀунда дацара хьуна иза аьлча, и тхан дена тхо ца дезар дацара, тхуна да ца везар дацара иза. И хӀунда дара хьуна аьлча, стол тӀе охьа а хуьйшуш, шен деца дуьхьал а вирзина, хьо стол, рицкъанах хьо веттавала волавелча, цу юккъе бегаш тӀехь, бегаш тӀехь кхин хӀума юкъадала тарло. ТӀаккха хьан деца хьуна юкъа йолу меттиг ойхьаза хир ю. ТӀаккха тхан дас, нанас муха олура хьуна тхоьга аьлча, тхоьга алале кху ду, хьажал, элира цара, тхан нанас тхоьга. Тхо а Хьалха-Мартан тӀера Амин, Ӏабдул-Хьамидан вирд доккхуш ду тхуна, Соьлжа-Хьаьжа Ӏабдул-Хьамидан вирд доккхуш ду шуна тхо, элира тхан нанас. Аша и овлаъ лаьцна, и устаз лаьцна, цунна вирд даккха лаьа шуна тхуна, аьлла. Ткъа дуьххьарлерниг и ду шуна, элира тхан нанас тхоьга, тхоьга баьхна ду-кх иза. Ткъа шозлагӀа вовшашна юкъахь лерам хилалаш, элира. Деца, ненаца лерам, шайн деца лерам хилалаш, элира. И да а тахана шуна бехке ву шуна, олура тхан нанас. И да шуна бехке ву шуна, цо хӀуъа алахь, цо хӀуъа бахахь, цуьнца лерам хилалаш. Цунна дуьхьал дош ма хьолаш бохуш, оцу тайпана тхан нанас тхо иштта кхиийна ду. ХӀа, юьртарчу нахана хаа, хаьа. Ша елле хьалха соьга, элира цо, Деллахь, Соьлжа-Баьхка. Ша елча, ша дӀаерзор ю, ахь каш чуьллур ю, Деллахь, ма муьллур ю, Дала мукъалахь. Ас нагахь санна, со буха висахь, хьол хьалха со дӀавалар ца хилахь, каш чу юьллур, дӀа а ерзор ю. Докъа ламаз дар а нисделира, и каш чу йиллар а нисделира, айса и болх бар а нисделира сан. ТӀаккха Дала оццул хьуна жоп делира цунна а, суна а, тхойшинна а. Иштта иза 95 шо долуш дӀакхелхина ю тхан нана. ХӀинцачул а 15-й год яьлла ду, 15-чу шарахь, 8 шо хьалха кхелхина тхан, цуьнан 95 шо дара и дӀакхелхачу хенахь. Иштта и болх нисбан цо лерам хила олура, йишица лерам хила олура, йиша, йиший, наний, йоӀ бохуш долу и хӀумаш хьуна юххера хӀумаш ду, уьш гӀийла хӀумаш ю уьш. Цаьрца къинхетаме хилар, лерам хилар, йишица лерам хилар, тӀаккха ненаца лерам хилар. Хьан чуьра зудабер хьаша ву хьуна, олура тхан нанас. Хьан зудабер хьаша ву хьуна, дӀавахана, цхьа нахехь ву хьуна иза, и хьо тӀевогӀучу хенахь лерам хилалахь цуьнца, олий. ТӀаккха масала а даладора цо. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ ПетӀамат тӀейогӀучу хенахь, радияллаху Ӏанху, Дала юьхькӀай йойла церан. И йоӀ ПетӀамат тӀейогӀучу хенахь хьалагӀоттий, цо дуьхьал а воьдий, цуьнан куьйгаш тӀе обанаш яхара. Йо, пайхамар хьавогӀучу хенахь цо цуьнга и аьлла, и дуьйцура тхан нанас. Шена хезна шуна шайн дайша дуьйцуш, йоӀца иштта лерам хилалаш, йишица иштта лерам хилалаш. Тахана шайн йишица болуш болу лерам, шайн йоӀца болуш болу лерам, шеца болуш болу лерам, нехан зударшца хилалаш, олий. Иштта и хьехар дора цо тхуна. Аьхкенна тӀехь бераш цӀа хеттачу хенахь, школехь тхо цӀа хеттачу хенахь, тхан нанас сол воккхаверг, хьо гӀезаш бецаш эцна цига гӀур ву, хьо москалш тӀехь ваьлла, ахь уьш яржур ю. Ахь уьстагӀаш тӀехь гӀур ву, хьо бежанаш тӀехь дӀасадохуьйтура тхо. ТӀаккха тхо цӀа догӀу хан юй, цу хенахь хӀинца санна газ ма яцара, даго дечиг дацара, наггахь хала дара дечиг ца хӀуккха. ЦӀа догӀучу хенахь, тхо суьйранна цӀа догӀучу хенахь, цӀа дуьллу куьйгаш ластай ма дуьллу, юха вала олура. Юха а доху, дита дечигаш лахьадора. Оха аьхкенна тӀехь хьалахьийна дечиг Ӏаьнна тӀехь тхуна гӀахь туьара. ТӀаккха юха кхин хьадогӀучу хенахь куьйгаш, тӀулг, куьйгаш ластай ма дуьллу, тӀулг бай цхьаъ яй олий, бакъ ма ду, тӀулг экъанаш яхьаш догӀура, юха догӀучу уьш хоттал охьа а кхуьйсуш, уьйтӀа бечу некъа я кетӀа уьш охьа а кхуьйсий, тӀулган некъ бан хьовсура. Ну, паргӀато ян гӀерта, цу хенахь тхуна тхайгахь паргӀато хетара, хало ца хетара, а хӀинца хьо юха хьаьжча, хӀинца йолуш йолу паргӀато аьттехьа ян ма яцара. Дала паргӀато дӀа ма йоккхийла бусалба нахера. Дийцар а доцуш, сайна дагадогӀуш дерг эр ду хьуна ас хьоьга. Ӏадат дара хьуна, юьртан стаг воханний, бакъ ма ду хьуна, сайх хоттаделлиг а дуьйцур ду хьуна, сайн девежарша сайга аьллиг а дуьйцур ду хьуна ас хьуна цу тӀехь. ХӀо юьртан стаг вогӀуш вара, цхьа нахе цхьаъ хатта вогӀуш ву-кх и стаг, масала. Хьуьллехь Ӏаш ву хьуна, догахь Ӏаш ву хьуна аьлла, чу ма дуьйлуш олура. И стаг вига веш дӀавигалаш олура. Нагахь санна эцу нехан стаг цӀахь ваций, и стаг хьо волчу хьа а вала вай, хьайн чохь саца вай, ваха а вай, и цӀа валлалц, церан и стаг цӀа валлалц, хьайн кертахь и стаг саца вай, цунна хьошалла дай, и цӀа веанчул тӀаьхьа цига дӀа а вай, и стаг иштта царах дӀатохалахь олий, и цхьаъ и дуьйцура хьуна тхоьга. Иза хилла дара хьуна. Цхьана дийнахь соьца армехь Ӏийна, 74-й годехь, хӀинца 74 шо ду, армехь Бачи-Юьртара Ахмадов Муса бохуш вара, Дала гечдойла цунна. И веанера со волчуьнга. Тхойша хиъна Ӏаш вара. Тхойша шина шарахь цхьаьна армехь Ӏийна вара. ТӀаккха хьайн ойхьаз ма хетий хьуна, хьайца армехь Ӏийна тхан кегий нах, вежарий санна, оцу тайпана яра тхан юкъаметтиг. ТӀаккха со муха нисвеллехь, дехьа нисвеллера, и неӀ йолчу агӀо нисвеллера. Тхан деваша Увайс чоьхьавелира. Чоьхьаваьлча Увайса элира: «Хьажал, — элира соьга, чоьхьа ма веана, — хьайгара ледарло ма ялийтал», — аьлла. Бакъ ма ду, соь аьлла къамел ма, ас, со кхета ма ца кхета, цу хьуна хӀун боху Увайса аьлча, Хьо волчу чу веана волу хьаша, неӀ йолчу агӀо хаьа вай. Хьо дехьа хаьа, пеш йолчу агӀо, маьнги тӀе гӀоле йолу метте хаьа, охьа ма хаалахь, ледара хӀума ду хьуна иза аьлла. ТӀаккха цу дийнахь дуьйна со аса элира, делахь а вайс, хӀара тхойшиъ цхьаьна армехь Ӏийна ву, тхойшиъ цхьа ши ваша санна юкъаметтиг оьгӀаз ю тхойшинна аьлча, цо элира, хьуна бен дац хьуна, элира, дехьачуьра сехьачу веана и велахь, элира, хьаша ву хьуна иза, и хьаша цкъа а неӀ йолчу агӀо ма хаа велахь. И чӀогӀа ледара хӀума ду хьуна, осал хӀума ду хьуна иза аьлла. Цу дийнахь дуьйна сан 76-й года цо аьллачхьана, цкъа а суна и дицделла ма дац хьуна, бакъ ма ду хьуна, Делан дуьхьа дац. Дицделла ма дац хьуна суна иза. ТӀаккха хьешаца йолу агӀо иштта яра хьуна. ТӀаккха воккханиг хьан вогӀучу хенахь, хӀинца ду и, Дала мукъалахь, хӀинца кегийчу нахе дуккха меттигаш го, цунна дуьхьал а воьдий, цуьнгара хӀума хьа а оьций, и дӀахьош дара хьуна. Нагахь санна новкъахь цхьана агӀор цхьа воккха стаг хьан вогӀуш велахь, цунна аьтту агӀо вала ца везий хууш дара хьуна. Иза дийца оьшуш долчу аьтту агӀор, воккхачу стагана аьтту агӀор а ваьлла, дӀаваха иза ледара хӀума лоруш дара. ТӀаккха да велахь, деваша велахь, царна тӀаьхьа саца везаш вара. Нагахь санна хьо хан воккханиг хьуна хьалха ваьлла воьдуш велахь, хьо цунна юххе ваьлла воьдуш велахь, хьо тӀаьхьа саца везаш вара мелла а. Иза лераме дара и юккъехь, оьзда дара, оьздангаллаш яра, лерам бара и юккъехь лелла, иштта хӀуманаш дара. ТӀаккха зуда хьайогӀучу хенахь, бакъ ма ду, иза йоккха зуда хьайогӀучу хенахь, масала, зудчух ахь таг цуьнан некъ хадийна, и дехьа вала йиш йолуш вацара хьуна. А тега йоккха зуда ю хьуна аса юьйцуш ерг. Воккханиг хьан вогӀучу хенахь, хӀета-вета некъ хадо, иза-м дан а дацара, иза и чӀогӀа эхье лоруш дара, и лерам юккъехь болуш бара хьуна. ТӀаккха хӀо юккъе юьртахь, тхо кегий долуш школе лелачу хенахь, дӀо Рахьимат бохуш, Тапера нана Рахьимат яра, хотта бара аса новкъахь. Тхан боташ тӀетӀа хуьлура, хи дийлина хуьлура чу. Аса Рахьиматца хӀун дора хьуна, кетӀахь охьа а хоий, чӀепалгаш хин галш дой цо. Я ведар хуьлура цуьнан лаьтташ, цхьа сир цо цкъа а ца дицлой, хӀунда аьлча аса чу чӀепалгаш айса диъна дела. И хуьлура, гӀант дуьллу Ӏаш хуьлура и кетӀа. Хьадуьйла, баби, хьадуьйла, тхо тӀе дигира, тхуна тӀера мачаш хьа а йогӀий. Кога тӀе, боху, и когаш тхан дохдой, тхуна тӀера паш тӀе юхура цо ша йина йолу. Аса Рахьиматца дӀо чохь Ӏаш яра, и Тапера нана яра иза. Дала гечдойла, СагӀари Мухьаммадах йисина Тапера нана яра иза. Иштта и яра, диканаш бара, гӀиллакхаш дара, гӀуллакхаш дара, оьздангаллаш яра. ТӀаккха Делан дуьхьа дара, массо а агӀор диканиг ма дара хьуна кху юьртахь, ма дара хьуна, нахана юкъахь лелла гӀиллакх ма дара хьуна, оьздангаллаш ма яра хьуна юкъахь. Тахана и хӀума юкъара дӀадаьккхина хӀета-вета мегар дац. ДӀадалийта-м хӀета-вета мегар дац иза. И дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьан нохчалла юкъера гӀиллакх дӀадаьллачул тӀаьхьа, важа дерг ахь, аса хьоьга хӀинца ма элира вай, къамел юкъа ма даьккхира вай. Хьуна кхидолу меттанаш Ӏамо хала дац. Къуръан Ӏилма а Ӏамор ду ахь. Ӏарбойн мотт Ӏамор бу ахь. Кхидолчу къомийн мотт Ӏамор бу ахь. Уьш Ӏамо, но цаьрций ахь хьайн къоман гӀиллакхаш юкъе, ахь цу маттаца ци гӀиллакх, ахь гӀиллакхаш хьадаьхча, хьан нохчалла дӀа ма долу кху меттера. Вай доккха къам ма дац, вай довр ма ду вай, нагахь санна, вай, муха эр, раствориться олий цунна, иштта дӀадер ду вай, кхидолу хӀуманаш юкъе кхехьа ма дуьйла диллинехь. Идентичность олу цунах гӀазкхаша, иштта оцу хӀуманна юкъахь вай цӀена нохчийн къам юкъахь вай нохчалла латта а деш, тахана цӀена нохчалла латта а деш, хьайн кхидолу хӀуманаш ахь леладахь, Ӏамадахь, уьш Ӏамаде, соьга хаьттича, нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакхаш юкъа дӀадовлийта мегар дац. Уьш дӀадевллачул тӀаьхьа нохчийн къам дӀадер ду. ТӀаккха нохчийн къоман юкъахь майралла мичара хилла, доьналла мичара хилла, собар мичара хилла, оьздангалла мичара хилла, нохчийн маттаца хилла ду иза. Нохчийн маттаца хилла ду и мел долу диканиг. ТӀаккха хӀокху нохчийн маттаца догӀуш долуш долу гӀиллакхаш кхидолчу къомана кхин гӀиллакхаш ду церан. А кхидолу хӀинца хьуна мел суна баккъал бакъ ду хьуна иза, тахана шина нохчичо дӀа а хӀоьттина, вовшашка кхидолчу къоман мотт буьйцуш хилча, бакъволу хӀинца селхана ду-кх иза, суна чӀогӀа новкъа ма хета хьуна иза. Хьайн мел дика и хаахь, хьайн мел чӀогӀа и дукха безахь, хьо цхьанхьа чу вахча, масала, де цхьанхьа, цхьа гӀуллакх хилла цхьанхьа хьо чу ваханчу хенахь, цхьа масана хуьлу иза. Ши йоӀ елахь, я ши таг велахь, ши кӀант велахь, охьа а хиъна цара вовшашка кхечу къоман мотт бийца хилча, хьуна новкъа догӀу иза, новкъа хета, суна хета и новкъа.